Nim no qhov no lub npias dej tsaus tsag no na, tsoom poj niam lawv hu tias lub npias no yog npias dej tsaus tsag. Peb cov txiv neej mus puas laib na, nej saib os. Npias dej tsaus tsag. Yog peb cov txiv neej mus tsis laib ces peb yuav tau hab kiag poj niam thiab no na. Lub npias dej tsaus tsag no na, lub npias no na. Lub no lawv hu tias npias dej tsaus tsag, ok. Cov phooj ywg na, nej saib cov poj niam no, lawv lub npias haus dej tsaus tsag no peb cov txiv neej mus tsis tau na. Nej saib na, yog hais tias lawv ua tau peb ua tsis tau no ces peb hab kiag cov poj niam thiab. Saib os, lub npias no lawv hu tias npias dej tsaus tsag. Lub npias dej tsaus tsag, tsoom poj niam thiaj ua tau, peb cov txiv neej ua tsis tau na. Peb cov txiv neej ua tsis tau. Saib os, lub no lawv hu tias npias dej tsaus tsag. Npias dej tsaus tsag. Lawv ua tau peb cov txiv neej ua tsis tau, peb hab kiag thiab. Nyob ib lub paj los pov lub tuaj txais tos, lawv tau mus tsib las lias. Tsis tas los nyob xwb na. Li niam tsev li nyob twj ywm ib pliag kuv muab lub paj rau nej. Tau tus thib plaub, yog kuv tus nyab rau Vim. Ok. Txhawb nqa, txhawb nqa. Peb cov poj niam lub npias dej tsaus tsag. Ok. Peb cov txiv neej ua tsis tau na. Kuv tus tsis tshaj plaws li os. Ok, ok. Tso, tso, tso. Tam sim no tus nyab no tias nws ua tsis tau lub npias dej tsaus tsag ces muab ib khob no rau nws haus pib tej na. Ces koj txhob tawm mus na. Yog koj ua tsis tau los koj hais tsis tau ib tsoom poj niam, hais tias koj ua tsis tau koj haus kuv khob no ces tshaj tawm lus ua. Yog koj ua tsis tau los koj hais tsis tau ntawm nej tsoom poj niam hais tias kuv ua tsis tau ces kuv haus khob no ces tshaj tawm lus ua. Tshaj tawm lus ua thiab. Yog koj ua tsis tau koj hais tsis tau tias kuv ua tsis tau kuv haus khob no tshaj tawm lus ua ces caib rau tus nej tus coj ua. Txiv ntxawg, txiv ntxawg, nej txiv ntxawg rog, nej txiv ntxawg txawj siab phem. Koj cov txiv ntxawg Lauj thiab tub Lauj thiab, ntxawg Lauj thiab tub Lauj thiab, Zam Kos Lauj thiab Zeb Lauj na, nej plaub tug kwv qhov no, yawm yij Tooj los yog ua nej tus tij tag nrho. Tam sim no tus nyab no nws tias nws ua tsis tau ces nws yuav muab qhov no. Yog no ces nej tshuav ib qho teeb meem na. Txiv Zam Kos thiab ntxawm Zam Kos nkawd tsis tuaj ces kuv tso rau ntxawm Ntxawg Lauj thiab. Nej tshuav qhov teeb meem ces tam sim no cov poj niam ua tsis txhua ces lub npias dej no nej ua tsis txhua ces nej mus tsev ces.